Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче, Муркашпа Шупашкар районӗсенче кӑҫал ҫӑвӗпех асфальт сарӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен 2018-мӗш ҫулта хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн 73 ҫул лаптӑкне, урӑхла каласан, 143 ҫухрӑм ҫула юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Республика кунӗ тӗлне вара Шупашкар агломерацине кӗрекен 38 ҫула ҫӗнӗ сӑн кӗртмелле. Ӗҫсем мӗнле шайра пынине влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗҫ. Вӗсемпе пӗрле эпир те ҫула тухрӑмӑр. Шупашкарти Мускав проспектӗнче тап-такӑр та тикӗс ҫула иртен-ҫӳрен те, автомашина хуҫисем те хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. 900 ытла метр асфальт ҫула юсаса ҫӗнетме Воддорстрой организацие шанса панӑ ӗҫсене вӗҫленипе пӗрех. Асӑннӑ подряд организацийӗ Мир проспектӗнчи ҫула та ҫӗнетет. 2 ҫухрӑм та 700 метр ҫула юсама 89 миллион ытла тенкӗ уйӑрса панӑ. Хакӗ пӗчӗк мар, ҫавӑнпа та Шупашкарта пурӑнакансем ҫул пахалӑхӗ тивӗҫтерессе шанаҫҫӗ. Ҫапла тӗрӗслев ҫирӗп пырать. Пурнӑҫланӑ ӗҫсем тӗлӗшпе подрядчик 5 ҫултан кая мар гаранти парать. Ҫак тапхӑр иртмесӗр вӑл е ку ҫул юсавӗ валли бюджетран урӑх укҫа уйӑрма юрамасть. Калӑпӑр, пӗлтӗр хывнӑ асфальт кӑҫал тӗпренме пуҫларӗ-тӗк, организаци хӑйӗн шучӗпе ӑна ҫӗнӗрен сарать. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи ҫул чи вӑрӑмми шутланать, ун тӑршшӗ 3600 метр. Юсас ӗҫсем планпа килӗшӳллӗнех пырсан утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче ӑна туса пӗтермелле. Специалистсене пӗр япала кӑна канӑҫ памасть. Тикӗс ҫулпа автомашинӑсене хӑвалакансен йышӗ ӳсме пултарать. Шӑпах ҫавӑн пеккисене тупса палӑртас тӗллевпе ҫулсем хӗррине сӑнав камерисем вырнаҫтарма палӑртнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем те такӑр ҫул савӑнӑҫне ҫӗртме уйӑхӗ вӗҫӗнче туйса илӗҫ. Калӑпӑр, Советски урамӗнчи кӗпер сарлакӑшне сарнӑ, ҫынсене утса ҫӳреме тротуар та хӑтланӑ. Спутник хулара паян ӗҫсем харӑсах ултӑ вырӑнта пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Иванов тӗрӗслев ҫирӗппине кура пӗтӗмпех йӗркеллӗ пуласса шаннине палӑртрӗ. Сӑмах май, Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн юсакан ҫулсем пирки ыйтусем пулсан кашниех тивӗҫлӗ хурав илме пултарать. Чи ансат меслет, ВКонтакте тетелти ятарлӑ ушкӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.